Etu video tu Learn How to Do It koina series ekta la part ase. Tate moi video te apni khan ke moi kinika kure, jaldi aro sosta para kura, sob manu shikibo pare, mota bi maiki bi, jawan bi bura buri bi. Aro etu video sai kena apni khan kiba notun ekta shiki lobo pare. So video sai lobi. Aji moi apni khan ke khuri kata laga ara kinika thar kuribo apni la ghor te etu dikhabo. Thar kuribole saman bishi nalage, khali ekta file aro vise lagibo. File tu thar kuribo nimite aro vise tu ara thar kura homoi thuri na rakhibo nimite. Etu vise apni logote nai koile table nohoile stool opor te eneka rakhi kena clamp ekta para thuri rakhi na thar kuribo paribo. Hoile bi aji moi vise te hi rakhi na thar kura dikhabo. Puila moi testing cut kati na dikhabo. Etu ara moi hodai chola laga ase aro etia tak toh thike kati ase. Hoile bi eman bhal para lobole mon ja nishina nakate. Olop takot lagabo lagi ase. Hoile bi thar thik ase koile aram para takot bishi nalagai le bi katibo lage. Etia testing kata dikhai ase. Sapa ase aro sita ase. Hoile bi lobole mon nishina aram para nakate. Etu karne moi etia thar kura shuru kuribo. Etu ara toh cross cut saw eneka English para mate. Aro moi biswas ase ki bishi manu laga ghor te thakia ara tu cross cut hi hobo. Etu ara laga tat alignment tu alternate kuri kena thake. Jenika moi point kuri dikhai ase. Aro sob tat te knife nishina gona banai na thake. Tat laga age te bi aro piche te bi. Etu dhar kuribole simple ase aro sosta ase. Khali kuntu direction phale kona tu jai ase, etu phale file kuribo lagibo. Apni khan moi la instruction olop buji pabole diktar pai ase koile eku nohoi. Video te moi keneka kuri ase etu copy kurile aram para hoi jabo aro 10 minutes la under te eni siki lobo. Etia moi file kuribole shuru kuri ase. Moi file toh tat laga direction te thakai kena loi jai ase. Dikha nishina etu filing moi khali dui bar dui bar ekta tat te lagai ase. Kile koile moi la ara tu dui bar ekla para eni hoi jai. Hoile bi apni khan laga toh condition purana hobo pare, nahoile notun bi hobo pare. Toh etu hisab te apni khan nijor sai kena dui bar ke opor bi kuribo pare. Thar kuri kuri ja homoi ara toh vise te position adjust kuri lobo lage. Apni aram para kuribo nimite. Moi etia anguli ekta ara laga tat te rakhi na hi position bodli kuri ase. Kuntu last file kurise etu napahori nimite. Ara laga tat bishi ase aro eki nishinai ase, etu hua karne ketiaba galti hoi kena same te file kuribo pare, toh etu nahobo karne hat lagai kena position change kurile toh start kura time te aro kuti rukhise tate para start kuribo paribo. Etia moi la ara tu moi last tak file nokore. Kile koile etu part moi bishi nacholai. Hoile bi moi apni khan ke isha kuri ase. Parile tu last tak kuri lobi. Etu hoile hi apni laga ara laga tat tu sob level te thik height te line kurina thakibo. Etia apni khan dikha pai ase, kona thik hoishe. So, age phale bi file kuribo. Etia khotom hoina aha toh piche phale la file mari kena ahishe. Etia age phale kuribo. Ara laga tat file kura homoi te mon te rakhibole toh ekta kotha ase ki age aro piche file kura khotom hua homoi tat laga point thik hobo lage. Etu point tu sobse important part ase. Etu para hi ara kiman bhal kate etu dikhabo. To apni khan bi file kura time te kiman te file kurina jai ase koile bi sob toh ekta level te thik point banai kena file kurina jabole try kuribi. Sob level thik ase koishe koile ara para katia toh bhal para katibo. Moi la anguli tu ara laga tat opor te aste para choi kena jai kena sai ase. Etu chui na ja time te apni hat para kinika feel kure etu janibo nimite. Ara laga tat point tu thik ase koile biji para lagya nishina apni la anguli te sharp lagibo. Sharp point nishina nalagile apni etu ekbar maribo lagibo. Etu mane thik hua nai. Moi etu side phale filing kura homoi camera toh beach te ahi jaise, etu para olop diktar pai ase. Etu karne hath tu age te ahi na ara thuri bole olaise. View olop block hua nimite apni khan ke bia napabole request kuri ase, bishi deri nathakibo. File mari kena dhar kura khatam hoise. Etia dikhai ase dhar kuri kena ara daat kenika dikhi pai. Point thik dikhi ase. Dhar kura kona bi thik dikhi ase. Aro ara laga daat setting aro alignment bi thik dikhi ase. Ara laga daat setting kuri kena aro alignment kinika kuribole ase, etu tu dusra video te dikhai dibo. Aji tu khali dhar kura laga hi dikhai ase. Etia aro ekbar testing kati na apni khan ke dikhabo. Etu bar tu takot bishi nalagai na hoile bi aram para kati ase. Takot bishi nadile bi ara laga daat dhar thik thaka nimite khuri te aram para kati na jai ase. Ketia ara tu enika kati ja dikhi pabo, apni khan janibi etu khuri thik aro sida aram para kati lobo. Acha to, ladies and gentlemen, ara tu enika dhar kure. Let me know what you thought about the video. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe for notification. See you on the next video.